Sibenaken kebaktinta i bas gelar Dibata Bapa si ngkelengi kerina manusia, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus si reh ncidahken kekelengen man banta, ras i bas gelar Kesah Si Badia si pengasup kita ncidahken kekelengen e nandangi temanta manusia. Meriahlah ukurta, kita si ngidah kemulian Dibata i bas geluhta, damelah sikerajangenta, kita si reh ndahi Tuhan. Amin. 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 Tuhan si nangtangi kalak si i bas penjara nari, si pemedakken mata si pentang, ipetedisna kalak si enggo guling, keleng atena man kalak bujur. Pengasup kami, o Tuhan, gelah pedahNdu banci idalanken, emkap tendang kami bas kegeluhen. KataNdu si man kelemen, gelah tangkas kata ras perbahanen, bangin-bangin tetap bas kebujuren, SurgaNdu kap perayaken. Kemari kami, o Tuhan, bengket ku doni si dem keguluten, sampatindu kami lako naluken dosa si man si rangen. E maka ola kami tadingken i bas kami ndalani kegeluhen, la kami kemenangen. Pujin kerna kekelengen Dibata. Dibatanta e mulia. KemulianNa teridah i belang-belang doni si itepana dem alu kiniulin. ItepaNa kita sentudu ras tempasNa gelah sicidahken kemulianNa man doni enda. Kekelengen Dibata man manusia e mpetangkas maka manusia meherga i lebe-lebena. Terpujilah Tuhan rasa lalap. Kekelengen Dibata, kekelengen badia. Kemulian Dibata si teridah i bas perbahanen Kristus ngajari kita gelah nggeluh engkelengi kalak si lit i bas erbage kesusahen nggeluh. Dibata setia man banta, i bas kekelengenNa iergakenNa kita alu ngatanken kita i bas dahinNa si mulia. Marilah sigejapken keleng ate Dibata si mpehaga kita, si erbahan kita sentudu ras tempasNa. Tapi megati la sigejap uga ergana kita i adepen Tuhan. E maka, i bas paksa teneng enda marilah sigejap kinikotenta, i bas kurangna kita mperdiateken turang seninanta si tading i bas Yayasan Kesejahteraan Penyandang Cacat Alpha Omega, Pusat Pelayanan Orang Tua Sejahtera ras Panti Asuhen Gelora Kasih. Ngaku kami, o Tuhan, megati denga kami ngukurken diri kami, seh maka mata kami lanai ngidah teman si man perdiateken, ras si man sampaten kami i bas kegeluhen enda. Geluh kami arusna erguna man kalak si deban. Nahe kami arus jadi nahe kalak si cempang. Tan kami jadi tan man kalak si la ertan. Cuping kami jadi cuping man kalak si la erpembegi. Mata kami jadi mata man kalak si la erpengidah. Tapi sedekah enda langa ipakeken kami kerina bagi sura-suraNdu. O Tuhan, alemilah salah lepakku. Paksa teneng sibenaken. Tuhan engkuhi kita alu pusuh ras perukuren, gelah kita maba pusuh ras perukuren Kristus ku bas kegeluhen temanta manusia. Ngaku kami, o Tuhan, langa kami ngasup njagai diri kami, seh maka banci ceda ukur teman kami si musil, si ercinengga dingen si kote, nandangi geluh kami. O Bapa, alemi ras pelimbaruilah pusuh kami. Mari dage siakoken kinikotenta i bas ndalanken pendilo Dibata. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta, gelah ngasup kita guna mperdiateken temanta manusia. Nina, sabap Dibata kap mereken kepentaren man kerina jelma, alu melumbar dingen dem perkuah ate man kalak si tetap mperdiateken ras ndalanken pedah Dibata guna mpekena-kena kalak si kote. Ogen si pemena si buat i bas Job 31, menaken ayat 16 seh 20. Job 31, menaken ayat 16 seh ku 20, bagenda nina Tuhan. Adi kalak musil mindo penampat, la pernah ia Kutulak, janah diberu balu-balu pe la Kupelepas erndele ate. NakanKu la Kupangani sisada, tapi man anak melumang pe Kubereken deba. Kupebelin-belin ia kitik nari, janah kitikna nari Kuajari. Adi lit Kuidah kalak si mesera geluhna, si la ngasup nukur paken perban musilna, minter melas akapna Kubahan alu uis mbulu biri-biringKu jine, e maka ikatakenna bujur i bas pusuhna nari. Sibarem pengogenta, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari radu ras kita ertoto, ope denga sidengkehken Kata Tuhan, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, la erngadi-ngadi, khususna i bas wari enda, wari kami erbahan kebaktin melalui media sosial enda. Ate kami, Tuhan, ersembah mungkuk man baNdu, muji Kam i bas kerina paksa, khususna i bas wari enda ndengkehken KataNdu, gelah arah KataNdu megegeh kami, janah kerina anak-anakNdu si sempat ngikuti kebaktian enda arah ibadah media sosial enda, berekenNdu ka gegeh man bana lako ikut i bas kerina kegiatan-kegiatan gerejaNdu, khususna i bas ibadah enda, gelah alu bage Tuhan maka ertambah-tambah ketedehen ate kami ndengkehken KataNdu. Bage pe Tuhan, kami kerina anakNdu si enggo sikap, sampatiNdu kami, ajarindu, KesahNdu si Badia si pepanken kata enda, gelah alu bage maka ertangkasna KataNdu idengkehken kami. Arah AnakNdu Yesus Kristus, endesken kami pemindon kami enda. Amin. Kata Dibata si jadi oratenta i bas Minggu tanggal 14 Oktober 2020 enda ibuat i bas Pustaka Si Badia Padan Si Mbaru, e me 1 Petrus 1, menaken ayat 22 seh ku 23. 1 Petrus 1 menaken ayat 22 seh ku 23, bagenda nina Tuhan. Erkiteken patuh kam ngikutken pengajaren si tuhu-tuhu e, enggo ibersihkenndu dirindu seh maka lit i bas kam keleng ate si tuhu-tuhu nandangi temanndu si sada kiniteken. E maka sikeleng-kelengenlah kam alu bulat ukur, sabap arah Kata Dibata si nggeluh dingen tetap rasa lalap, kam enggo tubuh jadi manusia si mbaru, si labo tubuh arah manusia, tapi i bas Bapa si rasa lalap nari. Si barendam pengogenta, mejuah-juah si ras turang i bas wari enda, kita ercakap kerna salah sada tema si ielaken belang-belang GBKP, e me engkelengi alu bulat ukur. Sioge kita ndai i bas bahan renungenta sendah, e me 1 Petrus 1 menaken ayat 22 seh 23, enda me salah sada pernyataan i bas Petrus nari, juak-juak Tuhan Yesus si tergelar Petrus, e me pernyataan si iendeskenna man kerina kalak si erkiniteken tupung si e, si waktu si e ngenanami erbage-bage persoalan kegeluhen. E me persoalan si igejapkenna la meriah jadi kalak si erkiniteken nandangi Dibata. Iayak-ayak, ipekpeki, ras ibiar-biari. Bage me tupung si e pemerintahan Kaisar Nero erbahan makana kerina kalak si erkiniteken e, khususna kalak Kristen, mbiar nggeluhken geluhna. E makana Petrus mereken sada semangat, Petrus mereken sada solusi, gelahna kerinana nggeluh i bas kekelengen, tapi kekelengen e e me kekelengen si alu bulat ukur. Senina ras turang si ikelengi Tuhan, sendah temata memang engkelengi alu bulat ukur. Nah, engkelengi adi sinen bas bahasa Indonesia e artina lebih kurang e me kerna uga sekalak jelma erdiate nandangi kalak si deban, e me praktekna. Jadi, senina ras turang, teringet kita i bas sada ayat i bas Pustaka Si Badia, e me 1 Korinti 13 ayat 13, lit je ikatakenna bahwa lit telu si penting. Kai? Erkiniteken man Tuhan, e maka erpengarapen man Dibata, tapi kai si terakhir? Erkeleng ate man kalak si deban. I ujung ayat enda ikatakenna, maka si pentingna kal e me erkeleng ate man kalak si deban. Jadi, telu je ndai si pentingna, tapi si paling penting e me erkeleng ate. Pas sendah temata engkelengi alu bulat ukur. I bas pengogenta ndai Petrus ngatakenca makana, kai makana kalak ngasup engkelengi alu bulat ukur, syaratna sada ngenca, e me erkiteken patuh ngikutken pengajaren si tuhu-tuhu. Ise pengajaren si tuhu? Tetap pengajaren si rehna i bas Dibata nari, bage pe i bas Tuhanta Yesus Kristus nari. Sebab kalak si patuh ikelengi, maka ibereken man bana sada status, e me sebagai anak Tuhan, si la mane banci ikurangi rasa lalap. Bahkan isebutken ndai bas ayat 23, ia enggo tubuh jadi manusia si mbaru, lanai manusia si ndekah, si rehna i bas Bapa nari. Enda me senina ras turang si sada perayaken man banta, jadi sada pendorong man banta bahwa adi erkeleng ate ateta alu bulat ukur, maka lit sada man persikapen je me, e gelarna patuh ngikutken pengajaren. Adi la patuh uga? Adi la patuh, la lit kekelengen e, lit, tapi bisa jadi kekelengen si ibahan-bahan, kekelengen si la dem alu keikhlasan atau kekelengen si lit pamrih. Erdalanken sesuatu maka lit erkeleng ate. Tapi erkeleng ate si ibelasken man banta sendah e me erkeleng ate erpalasken bulat ukur. Kalak si nggit erkeleng ate alu bulat ukur, syaratna ndai me ia. Perbahan ia anak Dibata, engkai maka anak Dibata? Sebab ia patuh. Engkai maka ia nggit patuh? Sebab atena ngaloken status gelah ia jadi tuhu-tuhu jadi anak Dibata, labo anak doni enda. Labo kedagingen nari, tapi enggo kerna urusen rohaniwan, enggo urusen surga. Enda me sendah si jadi daya dorong man banta gelah mari si uji man banta, apakah rasa engkelengi man banta memang bulat atau lang. Erbage-bage hal, ntah pe erbage-bage alasen si rusur ibelasken teman manusia bahwa erkeleng ate e banci saja ilakoken, tapi tentu lit pergegeh, ntah pe lit syarat si harus ilakoken i bas situasi paksa. Apeka gundari masa COVID-19, virus corona i jah i je, e jadi alasan untuk man banta, makana kita pe membatasi diri i bas erkeleng ate. Membatasi diri kita i bas mperdiateken temanta. Padahal enca kita iangkat jadi anak Tuhan, si tutus ndai, si patuh ndai, maka si ipindoken lebe man banta, maka kita erkeleng ate man temanta sada kiniteken. Jadi, adi kekelengen i bas Pustaka Si Badia, adi kam melala, lit gelarna kekelengen sesapih manusia, lit kekelengen berbeda jenis kelamin, lit ka kekelengen antara Dibata ras manusia. Nah, jenda sekali enda kita iajuk ngingetken kerna kekelengen sapih-sapih kita. Sapih-sapih kita engkelengi. Lit rusur pengakap bahwa adi engkelengi ateta maka kita pe harus ikelengi lebe. Padahal kita enggo ikelengi Tuhan, enggo iselamatken Tuhan Yesus, enggo itebusi kita, maka kita leben ngaloken situhuna kekelengen e. Lanai lit alasenta bahwa kita pe wajib nehken kekelengen man kalak si deban. Khususna ndai bagi si enggo ras kita ndai ndengkehkenca i bas liturgita, uga kita mesti erkeleng ate man anak-anak si lit i bas Panti Asuhan Alpha Omega, bage pe i bas panti orang tuanta si cawir metua. Bage pe man anak-anak ntah sinaturangsa si lit bas Alpha Omega, kerina e jadi alasan man banta ncidahken kekelengen sapih-sapih kita. GBKP enggo erban salah sada ingan ncidahken kekelengen e si telu unit enda ndai. Maka enda me sendah iajuk man banta i bas liturgi enda, penjemaatan Alpha Omega, Gelora Kasih, bage pe orang tua sejahtera ndai. Senina ras turang si ikelengi Tuhan, bahwa engkelengi adalah salah sada dahin si memang agak rumit, memang agak mejekat melaksanakenca banci jadi. Sebab kondisi, latar belakang, situasi si lit bas kita, mbabai kita ngasep atau lang nehken kekelengen man kalak si deban. Contohna soal ekonomi misalna. Ekonomi jadi sada bagin si harus jadi alasan ncidahken kekelengen. Sebab la banci kita la reh ku ingan si ateta si kelengi ngambe-ngambe, la mungkin lah. Reh kita ndahi anakta ku Gelora Kasih je kerina kalak melumang. La mungkin lah kita ngambe-ngambe reh saja. Tentu e salah sada alasan ngatakenca maka la banci lang pasu-pasu si ialoken kita bas Dibata nari si bagi-bagiken ka man kalak si deban. La mesti harus mbue, la mesti lit, harus berjuta-juta bas kita lang, tapi mesti kin kita ncidahken kekelengen man kerina kalak, khususna tis telu unit enda ndai, iajuk kita sendah, gelahna radu ras kita ncidahken kekelengen e sapih-sapih kita. Lit rusur penungkunen ntah pe semacam curhat i bas piga-piga teman-teman i darat, ngataken sama kana dalam kondisi ekonomi si bagenda, labo nari tersehken kerna kekelengen, sebab ekonomi enda enggo sangat mengganggu. Tapi kai si terjadi ras senina ras turang, bahwa adi jujur ka kita sada dampar, maka kondisi enda pe jadi batu pengujian nge man banta. Bisa jadi bas kondisi si bagenda kita iuji Tuhan ngasep ntah lang kita ngalaken kerna perbeben enda. Kuban sada ilustrasi senina ras turang. Lit dua bagin ntah pe dua pangan lah ningku. Sada tinaruh manuk, sada gadung. Adi itamaken ia ku panci si melas lit launa bas. Tamaken ia duana ku bas. Dalam waktu tertentu, menurut kita enggo tasak, begitu diangkat, bali ntah berbeda hasilna? Tentu berbeda. Adi gadung ndai ndarat ia bas panci nari pasti lembut. Nen sampai kita merincuh. Sebalikna, tinaruh ndai begitu siangkat, makin keras. Ndai darat ngenca mekeras kulitna, enda terus ku bas enggo mekeras. Adi sibahan enda sebagai salah ilustrasi, anding-andingen ntah pe perbandingen man banta, panci si melas ndai adalah kondisi uga gundari kita harus ngalaken kerina perbeben. Pilih, apakah kita ndarat i bas situasi nari enda bagi gadung atau bagi tinaruh? Adi bagi tinaruh, maka situasi si lit bagenda mbabai kita rusur merawa, mbabai kita darah tinggi, emosi, ras seterusna, mekeras. Pokoknya setiap wari, ya memang sianggap enda adalah kekerasan buahna man banta dan kan lanai siakap mendukung kegeluhenta. Tapi adi gadung ndai la bage. Gadung ndai begitu kin ianggap enda panci melas, begitu ndarat ia makin segar, makin merincuh kita ngenensa, mungkin mansa pe dila mengganggu ku bas pencernaanta. Artina lit ka nge kalak bahwa ndarat i bas situasi si bagenda, maka ia makin segar, makin terinspirasi, makin ergiah-giah, makin melala tehna peluang uga ndarat i bas situasi si sangat mengganggu enda. Senina ras turang si kelengi Tuhan, tinggal pilih apakah ateta ndarat i bas persoalan kondisi enda la kita engkelengi, tetap kita berkeras bagi tinaruh ndai, atau engkelengi ateta bagi perndarat gadung ndai i bas panci nari. Silakan si pilih. Tapi Tuhan ngingetken, kelengilah temanta sesama manusia. Bahwa ndai 1 Korinti 13 ayat 13 ngatakenca si paling penting i bas si telu ndai, e me kekelengen. Jadi, adi kekelengen si ipindo man banta, lanai lit alasenta situasi erbahanca lanai kita sikelengen, lanai banci. Sebab kita anak-anak si ipilih Tuhan, enggo ibedaken ras si debanna, ras kita ibere kesempaten ncidahken kekelengen man kalak si deban. Sendah iajuk kita gelah mperdiateken kerinana, mulai rumah tanggata nari, lingkungan masyarakatta, gerejanta, bage pe telu unit si lit i bas GBKP ndai. Mbera-mbera, alo kata si lit i bas wari enda man banta kerina senina ras turang, mbabai kita tetap ncidahken keleng ate man kalak si deban, lanai kita erkira-kira, ertaktak ntah pe lit alasan-alasan si deban di sebalik kerna pengkelengi enda. Tuhan si masu-masu kata enda. Amin. Mari radu ras kita ertoto kenca kita ndehken kata Tuhan, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, bujur Tuhan, enggo kami ngerana kerna kataNdu, Kam si petangkassa bas pusuh peraten kami, janah anakNdu enggo ngadi ngerana Tuhan, tapi kataNdu tetap erdalan ku man kalak kerina si ndekehkenca. Jadilah Tuhan kata enda jadi pergegeh, semangat, janah pendorong man kami tetap engkelengi kalak si deban. Endam harapen toto kami la erngadi-ngadi man baNdu Tuhan, desken kami arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Seh kita ku bas pengakun kiniteken, mari dagena radu ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak si erkiniteken i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i bas si Nguda Mula nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh kita ku bas ersikap kerna persembahen pengataken bujurta, nina i bas Roma 10 ayat 1, nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Tuhan si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Tuhan saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa." Kukataken bujur man bandu, Tuhan, perban lias ras perkuah atendu. Usur aku ikleweti kiniseran. kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, ernolih-nolih kami ngataken bujur ku lebe-lebendu, Tuhan, sebab tek kami seh jam enda pe, Kam tetap nemani kerina ibadah kami anak-anakNdu. Nenah kami kerina si muat bagin i bas ibadah media sosial enda, tek kami, Tuhan, berekenNdu kesempaten, pasu-pasu, bage pe pengangkan kerna kataNdu. Bage me Tuhan, asa banci-Na enggo ka kami erpala-pala erban ibadah enda, ajarindu kami, terlebih kerina ngawanNdu si lit i bas sektor 1, sektor 2, sektor 3, janah perpulungen i Batu Gemuk pe Tuhan, kuitken pusuh peratenna kerina Tuhan, gelah tetap i bas gelarNdu ertedeh ate, janah tetap ka ia Tuhan ngikuti kai-kai kegiaten kerna kerohanian enda, gelah alu bage maka i bas kerina kegeluhenna Kam tetap jadi temanna. Bage me Tuhan, adi lit anak-anakNdu si nggejapken kerna sakit penakit i japa pe ia tading, Kam ka si ngelekaisa i bas kula dagingna, Kam ka si masu-masu tambar si sehken kula dagingna, janah mere kesabaren man keluarga, gelah seh masana pagi sehat mejuah-juah ia, banci radu ras ka kami Tuhan, erbahan kebaktin si bagenda rupana. Bage pe Tuhan, kerina kerna anak-anakNdu, khususna si ersikap kerna erbahan kebaktin enda, pasu-pasuNdu song leader, organis, bage pe operator. Gelah bas waktuna ka pagi Tuhan tetap ka ia ergiah-giah ndahiken dahin enda. Bage me Tuhan, la erngadi-ngadi harapen toto kami endesken kami man baNdu, beluhen Kam mere asa kami mindo. Janah i bas kesempaten enda pe ertoto kami kerna persembahen kami, Kam ka si ngaturkenca, aloken persembahen kami bagi bo si merim, janah si tading i bas kami pe banci gunaken kami lako pebelangken beritaNdu si meriah. Endam harapen toto kami man baNdu Tuhan, desken kami man baNdu, arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Perpadanen man Dibata. Turang ras senina, enggo sidah maka Tuhan tetap make kita jadi temanNa guna maba kiniulin i bas kegeluhen gerejanta. Nggit nge kita makeken dirinta alu tutus ate maba kiniulin i bas gereja Tuhan? Kita ulang. Bagi Dibata enggo mpekena-kena kita, mpebelin-belin kita alu kekelengen. Kuga dage ninta nandangi kekelengenta si tading i bas Yayasan Kesejahteraan Penyandang Cacat Alpha Omega? Erpadan kami, o Tuhan, ikut muat bagin i bas mpekena-kena kekelengen kami si tading i bas Yayasan Kesejahteraan Penyandang Cacat Alpha Omega. Bagi Dibata mpekena-kena ras negu-negu kegeluhen orang tuanta, kuga dage ninta nandangi orang tuanta si tading i Pusat Pelayanan Orang Tua Sejahtera? Erpadan kami, o Tuhan, nggit kami mpekena-kena ras negu-negu orang tua kami, asa gegeh ras kengasupen kami. Dibata desken bapa ras nande man kalak melumang, kuga dage ninta man anak-anakta si tading i Panti Asuhan Kristen Gelora Kasih? Erpadan kami, o Tuhan, ngkelengi ras mperdiateken anak-anakNdu si enggo melumang. Guna mpetegui perpadanenta ras Dibata, ras ka kita rende. Mari dagena radu ras kita melasken toto, toto si niajari Tuhan Yesus man ajar-ajarNa, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kerajanNdu, seh peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan si puas-puas enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kami. Ola min kami baba Kam ku percuban, tapi olamilah kami si jahat nari. Sebab Kam si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Pengutusen ras pasu-pasu Dibata. Bengketilah kegeluhenta si tep-tep wari, dalankenlah Kata Dibata si bagi kita i bas wari enda. Jadilah perkakas Dibata si maba kiniulin man doni enda, guna mpegegehi kita maka alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate e gelah si ncukupi keperlunta guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kita arah Yesus Kristus, gelah kita ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin.